Oh, oke. Dah. Itu. Aku pilih kolam ini. Udah. Aku pilih yang ini untuk selanjutnya. Kalau aku yang ini, rasaku bagus. Aku harus pilih siapa yang akan mulai duluan. Aku pergi ke istana Sereal Petir. Ini bagus banget. Siapa selanjutnya? Oke teman-teman. Cari mobil agak besar lah horsepowernya ya guys. Seperti nggak pernah aku kenal. Aku merasa kayak di mata kakak. Siapa yang tertawa? Rasanya masih bersih. Biarkan dia kejutan cepat. Lihat kan, Mau ngapain pak? Bapak mau apa? Abang dulu banyak kali kabur. 1 juta.